Yo nací el 21 de noviembre de 1875. Yo empecé a cantar en Jutinicún. Allá en la provincia, allá en Oriente. Allí empecé yo, en 1906. ¿Y con qué conjunto usted ha cantado? Con distintos conjuntos. Aquí en La Habana, ahí en Santiago, canté con este. Con un viejo ya tremendo. Se le va la, la memoria se le va, pero. Hay que afinar. ¿Es el Bernardo? Y aquí hay un individuo que hoy parece mayor, pero no, que es mi amigo Poveda. Cuando yo estaba en Guantánamo, Poveda estaba bastante niño. Claro. Bebé. Venga, para. Ya Poveda tiene 100 años. ¿Cuántas canciones usted tiene compuestas? Bueno, eso tenía que afinar mucho. Porque yo tengo tanto montón y tantas cosas que yo hice. Yo no, no puedo hacer, no puedo hacer. Tengo que. No va. Son tantas cosas que yo he hecho que mira, hay números que ellos mismos lo saben y yo no me acuerdo. Dicen, sí, eso es tuyo. Eso es tuyo. Digo, no, chico, sí, eso es tuyo. Bueno, Chicho, ¿qué canción me va a cantar ahora? Bueno, ese número se llama Yo era dichoso. Era una. Una amiga que tenía yo. Le gustaba mucho el dinero. Y ella siempre, cada vez que yo llegaba, yo me llamo Chicho, me decía Coligui. Mi Coligui. ¿Bien? Le gustaba mucho el dinero. Entonces, al gustarle el dinero, pues fíjate, yo estaba cómodo, pero era porque yo le daba. Me chiqueaba mucho y demás. Pero entonces me puse fatal. Entonces yo le puse, porque le gustaba mucho el dinero, vaya, yo no le gustaba, no, lo que le gustaba era. Y entonces, para pasar eso, pues. Yo le lamenté, dijo que yo era muy. Que yo no era dichoso. Entonces yo le puse. Yo no era dichoso. Y dice el número así. Sufrir yo no sabía, toda la dicha en el mundo para mí, toda la dicha, placer y alegría, hasta que te conocí y me decía. Que me amaba era mentira y yo insensato y loco te lo creía. Tú no has querido nunca a nadie. Tú no conoces el amor y solo te reina el egoísmo. Ahora es para ti, tu Dios. Chicho, ¿en qué año te compuso esta canción? Yo... en el 19. ¿Qué dijo a esa mujer cuando oyó esa canción? Bueno, ¿no? Tuve que explicarle porque ella no tenía esa preparación, esa cultura para entender eso.
Y ella lo entendía que era una cosa buenísima lo que le iba a sacar. Y él mismo lo dejé. Las miradas de tus ojos son tan sutiles que penetran en el alma de quien lo mires. Y como soles irresistibles son tus destellos que no puedo no mirarse. Mirarse en el espejo, que no puedo no mirarse, mirarse en el espejo. Las miradas de tus ojos son tan sutiles que penetran en el alma de quien la mire. Y como soles irresistibles son tus destellos, que no puedo mirarse, mirarse en el espejo, que no puede uno mirarse, mirarse en el espejo. Y como dicen que tu mirada tiene hechizo, mira con imprudencias y maleficios, no me mires a los ojos porque no quiero que tu mirada penetrante me deje ciego. Que tu mirada penetrante me deje ciego. Cuaramina, nangando, anangando, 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 ella, barrio, peribo maca maca, peribo, peribo macate, oh, ya yo, oh, ya yo, oh, ya yo. Oh, ya yo es, ya yo más es. Agua veroca, agua morua, agua boribo y ampa. Ya yo es, ya yo más es. Amana, amana, enseñé. Aman aman anseñe, heye yambao. Aman aman anseñe, pero meru mi dia bakwa, kwana bakoko yamba. Haya tumbaore, haya eko tumbaore, haya kamparamba, haya kendo goyo, haya na bembe, haya. Bueno, eso es la naturaleza. Pero usted está fuerte todavía. Bueno, seguro que esa combinación lo hizo el viejo y la vieja. La vieja, por eso lo hizo el viejo. Bueno, no me haga bonitura, dame clase. Ay, ya vas. Bueno, entonces, ¿qué va a cantar ahora? En la espesura donde la habitan. ¿Ya? En la espesura donde el ave canta, en la palmera donde el viento gime, en la espesura donde el ave canta, en la palmera donde el viento gime, y a mi musa sin piedad se oprime, atenuado mi voz ya no levanta. Atenuado, mi voz ya no levanta. ¡Ale!